Астатистиказы аҳәынҭқарратә еилакы аиҳабы Кама Гогиа аиԥылара аартуа илҳәеит шықәсык иалагӡаны русбарҭа иалнаршаз шмаҷым, аԥхьаҟа иҟаҵатәу иаҳа ишырацәоу. Ҳнапы злаку ус мариам, аха аинтерес аҵоуп, лҳәеит уи. Аиԥыларахь ааԥхьара рыман араионқәа зегьы рҟынтә астатистиказы аҳәынҭқарратә еилакы ахаҭарнакцәа. Дара аԥыза-министр еилдыркааит рыҟәшақәа аус шыруа, иарбан еихьӡарақәоу ирымоу, аԥхьаҟа иззыԥшу атәы. Кама Гогиа илҳәеит ааигәа ишаԥҵаз астатистиказы аҳәынҭқарратә еилакы ахатәы саит. Уаҟа еизгоуп астатистиказы имаҷымкәа аинформациа. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны уи иаҭаахьеит 2500 инарзынаԥшуа аинтернет ахархәаҩцәа. Потребности в информации растут из года в год. Но потребности, к сожалению, не в полном объёме удовлетворяются желающими. Вот это связано ещё с тем, что несовременная система распространения информации. То есть мы фактически распространяли информацию через сборники, которые раз в год выпускали. Это был журнал «Ежегодник Абхазия в цифрах». Но мы на сегодняшний день можем сказать, что практически преодолели эту информацию, потому что этот сборник тоже выпускался в ограниченном количестве, и доступ к нему не у всех был. Теперь у нас создан сайт, интернет-сайт, и доступ к нашей официальной статистике стала более удобной и доступной. Астатистиказы аҳәынҭқарратә еилакаҿы иҟоуп 10 ҟәшак инареиҳаны: ақыҭанхамҩа, аекономика, ауааԥсыра рсоциалтә ҭагылазаашьа уҳәа ирацәоуп иахьеи уахеи урҭ аус здыруло еиуеиԥшым аусхкқәа ирызку аинформациа. Аԥыза-министр Артур Амқәаб иҳәеит астатистиказы аҳәынҭқарратә еилакы инанагӡо ароль шмаҷым. Шәгәы иҵхо азҵаарақәа ҳәа акыр шәымазар еицаҳаӡбап, аҳәынҭқарра аргылараҿы астатистика иалкаау аҭыԥ ааннакылоит ҳәа азгәеиҭеит уи. Всё, что вы говорите, мы воспринимаем. И сегодня мы с вами, кстати, определяем пути дальнейшего развития, намеченные, что нам, в принципе, как бы надо. Поэтому не стесняйтесь, говорите, что есть, как оно есть. Мы сейчас здесь с вами рассуждаем, вернее, обсуждаем очень наболевшие наши проблемы. И обязательно должны наметить, как уйти от этих проблем, тем более современный мир, это мир информационных технологий. Без него мы никуда с вами не денемся, если хотим иметь эффективное современное государство. А мы хотим с вами это иметь. Аԥыза-министр дазҿлымҳан араионқәа рҿы аҟәшақәа русура атәы. Иара изеиҭарҳәеит иахьатәи аамҭазы ауадаҩрақәа ыҟазаргьы аинформациала аиҵахара шрымам, русура шҭышәынтәалоу. Аԥыза-министр Артур Амқәаб астатистиказы аҳәынҭқарратә еилакы аусура ахә бзианы ишьеит. Фатима Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.